Yo what it do what it da. Yo como é que é? Nós tá fazer uma transmissão ali hoje ali. Hoje é aquele dia, mano. Se liga que você que não está vendo fala ali. O bagulho vai pegar. Já estamos ao vivo, sabes como que é? Hoje não estamos ao vivo, mas por quê, mano? Não tá aparecendo voz, não, não, nada, mano. Agora já tá ao vivo, família. Já tá ao vivo. Hein? Yes, agora tá ao vivo, família. Eu comecei a entrar lá pro chuva chuva, mano. Tá dando. Já tempo sem fazer vídeo, sou preguiça. Mas hoje, como o Wise lança novo pedrada, já não só devemos fazer um. Você também faz aquele stream sim, mano. Você faz aquele stream. Sim, mas é tempo. Eu bati ainda, família. Deixa eu fazer uma publicação ali. Então, o bagulho vai ser louco, bro. Vai ser louco, vai ser louco, pô. Tá dando esse feedback ali. Yo, família, se manhã sai, pica os pica na casa, família, é tempo nunca participa ali, nos comenta, nos compartilha. Deixa aquele like, não é sobre real muito som, real papo sobre o que o Wise traz, o que o Wise fala, mano. Se manhã sabe, pica os pica, nunca te decepciona, sempre traz esse conteúdo para nós pisar. E se manhã sabe, é tempo nunca aparece ali, não gasta mesmo longe do canal, é só preguiça, família, é canal demais. Então hoje você fala sobre nova música, novo tema de Wise Henrique. Então, acima você sabe, o Wise Henrique ele quer rapper Cabo Verde que está fazendo intervenção mais forte na rap crioulo. E botou hoje uma Wise que está canta para para fama, na minha opinião. Não sei como que você interpreta isso. É daquele pouco rapper. Ki ta faze múzika, ta fala verdadi, ta toka na firida di sistema mesmu, ba ta ntende un kuza? Ta fala verdadis, kel otus ki ta tenta ta fala verdadi dja sta tudu duminadu, tudu kunpradu, tudu dja ka vira komersialis, otu dja ka vira tudu kudurista, dja es ka vira tudu rapaz di afrobeats. Nton pa es bende más txeu, pa es lukra más txeu, ba ta ntende? Ki fika undi di kes real rapper realmenti é Wise Henrique ki ten stadu ta traze-nos un tema txeu polémikus, un tema txeu kontroversu e un firida ki ningen ka ta kre toka pamodi un firida txeu prublemátiku, ba ta ntende? Nton, i imajina un rapper ta traze tudu podri di sistema a tona i kuzas ki povu dja sabe, bu sabe ma povus di Kabu Verdi ta prifiri más festa di ki fala verdadi o ki sistema kre nkubri un kualker tipu di di senas, es ta danu festa, es ta danu paródia, es ta danu festa, kes sima nu gosta di festa, ta danu festa pa es pode mama, ba ta ntende un kuza? Nton, é kel-la ki sistema ta danu, no ta danu. I txeu kuza ki sta ta pasa na CV, txeu ka faladu i txeu sta sukundidu. Nton, Wise Henrique traze na se múzika tudu kes direta la, tudu kes indireta la, tudu kes faze. I sima sinhor Abraão Vicente, senhor Abraão Vicente dja é pa é pa kala ketu. Abraão Vicente, bo ka ten argumentu pa bo faze parti di sistema, abo é propi lixu di sistema. Nton, lixu di sistema. Nton, kuzê ki sta ta pasa oji en dia ku Wise traze kel tema li sobri Seba, sobri Tininho, sobri tudu kes influencer ki ki ganha dinheru ku disgrasa di Son Visenti i tudu kes dinheru ki dadu pa povu di Son Visenti ki es po na ses bolsu. Ba ta tene un kuza, kel-la ningen ka ta pâpia, pamodi si éra un pungu, tudu algen ta fla, E, pungu dja roba, dja faze kel-li, dja faze kel otu, dja faze kel-li, dja faze kel otu. Nau, komu é nhos influencer, é pesoas ki nhos gosta del, ah, ta tra pruvetu riba di pesoas. Ya, kel-la nada ka ta faladu, nada ka ta faladu, pamodi es nhos influencer ki nhos ta ama. Pamodi pulítiku ki nhos ta ama, nhos ka ta kre pa tokadu nel, o ta ntende? Nhos pulítiku ladron, kuruptu, bandidu, tudu stilu, o ta ntende? Ka ta faladu pamodi nau, es é intokável, es é Deus, é? O ta ntende? Kontise séra la na Son Visenti, people ganha munti dinheru na kusta di dinheru di doason. Kaladu ketu. Ningen ka papia nada disu. Bo ta txeka kuze ki sa ta pasa ku nos Kabu Verdi mano. Kabu Verdianus ka gosta di obi verdadi mano. Kabu Verdianu gosta di obi so mintira. Musika di Wise é rifletu, riflexu di nos sosiedadi kabu-verdianu oji, di kuzas ki nu sa ta vivi oji. Má nau, jovens di Kabu Verdi sta tudu alenadu na paródia, bandidajen i tudu, manu. Ka ta studa, ka ten konhisimentu, ka ten nada, manu. Nton, kuzê ki jovens sta ta faze, manu? Jovens krê so vive un vida alenadu, un vida ki es ka ten, tipu, nada di evolui, ka ten konhisimentu, es krê vive nun mundu prizionadu, manu. Manu, N ka sa ta ben fla-u pa bu muda di vida, mas múzika di Wise la txeu leva-m txeu a pensa i tipu manda-l un mensaji tanbe, un mensaji furidu N inda ka odja, N ta spera ma el ta odja. I kuza ki leva-m txeu a pensa é tudu kel kuza ki sta ta pasa na Kabu Verdi, nos jóven ki é forsa di revoluson, nu sta tudu durmidu, nu ka sta tenta pensa rialmenti pa nu rasusina u ki sta ta pasa, u ki sta ta pasa, pa nu tenta asimiliza o ke, N skese esa palavra, asimila i ku sta ta pasa en Kabu, dentu di Kabu Verdi, N ta fla en Kabu Verdi, ta ta kustumadu fla purtuges as vezis. Nton, manu, é isu ki ta akontesê, manu, é uma sena tristi ki ta akontesê sobri en Kabu Verdi, manu, ta sabe? É uma sena lamentável, é uma sena mesmu tristi. Jovens di Kabu Verdi sta ka baza di Kabu Verdi realmenti, pamodi nos guvernu é un autêntiku lixu i no ka ten nada pa oferese-nu. I ta ben ku diskurtu di patetisa i ten otus ki ta difende ba ta ntende un kuza. Manu, realmenti nu meste mudansa na nos bazi, na nos tera, na nos Kabu Verdi, na tudu senas ki ten stadu ta kontise, manu. Ba ta ntende? Manu, kantu bes, kantu bes ki pesoas ten ki ta fala ku nos pa nu obi, manu? Wise kada bes ki el lansa un múzika el ta leba-nu pensa, el ta leba-nu rifleti sobri kuza ki dja nu sabe, mas nu ka sta ta rifleti, nu ka sta para pa nu pensa, pa nu odja ma kel sénas é rialidadi. Má tantu kuzas ki kontise sobri kes gaju ki ta faze kada es mérda, ta kontise ki ta faze kada bes ta faze más. Mas, no, anos nu ka sta nen aí, mano. Óra ki es krê faze ses altrabisa, es ta da-nu fésta, es ta da-nu, es ta bende-nu iluzon pa nu ka kistiona. Bo ta intende? É kel-la ki nos povu sta ta faze. Nos povu ka sta kistiona. Nos povu sta prézu. Bo ta intende? Nton, xa ben fala un poku sobri Sebá, Tininhu, sobri kel rapaz la. N ta spera ma kel live ka ta ser kurtu. Manu, imajina, Sebá, N fla un kuza, bu ten poka vergonha. Mi N da pa sufri bo fla, bu ten poka vergonha, manu. Bo bu parse pa bu djuda povu, bu parse ma bu kre da povu di Son Visenti dinheru. Bo leba di povu di Son Visenti kaxon ku dos panela, ku kel-li kel-la, 180 mil dólar. Undi bai 180 mil dólar? Ah, é nhos influencer favoritu. Ah, é rei di live. É algen ki nhos gosta odja na disparati. Ah, kabuverdianu é si, gosta di disparati. É isu, manu. Nton, nhos toma disparati. Tanbe, povu di Son Visenti, kel-li ta bai pa nhos tanbe. Nhos gosta so di karnaval ku paródia ku putria, bu sa ntende? Nton, é isu ki nhos gosta. Nhos korda, dja txiga ténpu. Nhos sta mutu alienadu la na kel ilha la, é pur isu, óra ki gentis krê trata nhos di lixu, ta da nhos fésta pa nhos kume, pa nhos bebe, pa nhos deta na txon. É si. Pamodi nhos gosta di fésta, sente sa pa kaga. Sô sente sa pa kaga di merda, no krê kume na bariga pa no kume. Nhos ta kontinuadu ta uzadu komu kubaia, komu marioneti di sistema. Inda nhos jóven, xeiu di talentu, xeiu di futuru, kel-la ki nhos krê pa nhos vida? Nhos ta oferesedu koxon na meiu di disgrasa i pulítiku di nhos téra ka ta da nhos kumida, ka ta da nhos apoiu, ka ta da nhos nada. Má úniku apoiu ki es sema nhos gosta é fésta. Es ta da nhos fésta, nhos ta kume fésta. Nhos ta evolui ku fésta? Nau! Ta disgrasa nhos ku fésta. Un povu buru é isu ki ta da. Óra ki nhos krê kistiona, ki nhos krê pô pontu na jis, jis, pontu na i, bo ta ntende un kuza? Es ta ben ku fésta, es ta da nhos ganboa, es ta da nhos bai das gatas, es ta bende un iluzon pa nhos, pa nhos pode kunpra. Nau, e nhos gosta di sabi. Nton, sabi ta muda nhos vida? Nau, manu. Seba, rei delas. Disgrasa di nhos. Nton, Seba úniku kuza ki el sabe da nhos entretenimentu, má se ka ta pasa nhos konhisimentu. Ta kume i ta bebe na nhos kusta, 180 mil dóla, 18 mil kontu di Kabu Verdi. Mo ki algen ta ba kria un organizason la na Kabu Verdi, ta dadu 18 mil kontu pa ba distribui pa povus? Ba fai 180 mil dóla, el pa la, manu. Pa la ki ta da 18 mil kontu, 17 mil kontu, ta dipende komu sta konverson. Ami ka bon na matimátika, mas na nha persepson é isu ki ta da, faze konta, bu odja kantu ki ta da. 18 mil kontu bai pa konta di Seba, ka bai pa konta di povu di Son Visenti. Dipôs di bai gasta 10 mil dóla, 20 mil dóla, un 50 mil dóla la, kel otu es pô na ses bolsu. Tudu dinheru ki dadu pa apoia Son Visenti, es fika ku el. Más un bês tanbê, Xamé fala sobri Jóven Tininhu, un jóven ki sta ta faze txeu susésu na redi sosial di Kabu Verdi. Nton, nada kóntra Seba, nada kóntra Tininhu, ka ten nada kóntra nhos, pesoal, pesoal. Mas, kuza ki nhos ta faze pa nhos apruveta, pa nhos ganha fama en sima di disgrasa di otu algen, pa nhos ganha grasa en sima di disgrasa di otu algen, é lamentável. Bu atxa ma Tininhu ba djuda la Son Visenti pur amor? Népias, bro. Tininhu ba djuda la Son Visenti pur engajamentu. Tudu kel ki el faze é filma. Tudu kel ki el faze é mostra ma el sta ta ma el sta ta djuda. Kel-li é ka djuda, mano. Kel-li é apruveta di situason pa bu ganha más fama i más like na Instagram, más like na Facebook. Oji en dia nu sta ta vive pa like. Nu sta ta vive pa nu parse. Kuandu más el sta ta mostra ma el sta ta djuda, Mas bo sa ta kridita ma e sa ta djuda, ael e sa ta lukra ku propi disgrasa di otus. Sima Seba lukra sima di disgrasa di otu, e ki Tininhu lukra en sima di disgrasa di otu. E ganha mas engajamentu, e ganha mas dinheru en sima di bo. Alienadus. N ka ta fala txeu kuza li pamodi pesoas txeu ka ta intende, mas atóra ta da ngana papia pa nhos intende kuse ki N kre papia. Ku bu disgrasa ki es sa ta vive, ku bu disgrasa ki es sa ta fika riku. Bo bu kre festa, es ta da-u festa. Bu kre drugs, es ta da-u drugs. Bu kre iluzon, es ta proporsiona-u iluzon. Tudu dja sta duminadu, bo bo sta bu duminadu, bu menti dja sta duminadu. Abraão Vicente ta ben ku si papu sabi formalizadu pa e tenta kunpra bu opinion. Ba ta ntende? É tristi odja jovens di Kabu Verdi alienadu, mano. Nu buska kunhisimentu, nu buska kunhisimentu, nu garbata. Ka nu dexa es kumenu 18 mil kontu, 20 mil kontu, kes statua ki es faze la Kabu Verdi, un statua di lixu, kel dinheru ta kanalizaba pa djudaba povu di Son Visenti. Bu atxa ma guvernu di Kabu Verdi sta preokupadu ku bo? Es sta preokupadu ku ses familia, mano. Bu atxa ma es kre sabe di bo? Na modi nha mano? Damn bro! Hey, enkuandu bu sa kore ses tras na tempu kampanha, es dja sa ta kume kaviar, sa ta faze txokota di bu kara. Bu atxa mano? Korda mano, korda pa vida mano. Bai joven xeiu di forsa i gara, luta pa bo mano. Ka bu akredita na kes influencer, na kes pulitikus ta fazeu lavajen selebral. No dja nu konsigi, es tene karu, es tene tudu mas. Es kre mostrau ma es konsigi, so pa es ganha bu atenson. Nin ka nada konkista di ningen, nau. Tudu algen ten se direitu di konkista. Si bu kre djuda di korason memu, bu ka meste filma pa bu mostra ma bu sta ta djuda Son Visenti, ma bu sta ta da públiku ka. Nau, manu. Sera mi ki tomaba 18 mil dóla, 180 mil dóla, dja es tenba mi tudu Facebook, pamodi mi é póbri, N ka ten engajamentu, N ka ten nada. Ba ta intende? Mas, komu é uns ladrons di influênsas di Kabu Verdi, mi ta da papu retu, manu. Ami N ta fla papu retu, influênsas di Kabu Verdi é tudu so aproveitadoris di própi povus di Kabu Verdi. Própi povu sen konhisimentu, sen studus. Ba ta intende? Kel-li, nhos faze kórti, família, nhos faze kórti, nhos ba poi. Na tudu kantu di redi sosial. Tininhu apruveta di povu di Son Visenti. Seba apruveta di povu di Son Visenti. Tudu kes influensia, marioria parti, apruveta di ngajamentu di Son Visenti. Es pidi manda bidon, es pidi manda kel-li, tudu kre parse. E influensia di Merka, influensia di Purtugal, influensia di tudu kou. Ki mama manda Son Visenti, ki ganha mas ngajamentu na Son Visenti é Tininhu. Tininhu ganha ku mas disgrasa di povu di Son Visenti, ku mas disgrasa di jovens di Kabu Verdi ki tudu algen. Ta pruporsiona robô, robô ta mama na bo. Se ba ta ben ku bo ka sabi, é xaguada, é xaguada, é kel-li, é kel otu. De nhos toma, pati. Guvernu di Kabu Verdi ta ben ku Gamboa tra nhos pon. Nhos toma, nhos é povu buru, alienadu, nhos kre festa, nhos kre paródia, é isu ki nhos merese. Ningen ka ta konvidanu pa nu faze dinheru, mas ta konvidanu pa nos disgrasa, mano. Nu prende ku isu, mano. Nu buska konhisimentu, ma kes 14 algen ki sta li sta traze konhisimentu, é un jovens vensedoris, mano. Dja txiga ora di nu korda, mano. Ka nu dexa kes bandus di la da-nos migalha, mano. Nu ka kre migalha, nu kre meza fartu, mano. É kel-la ki nu kre, mano. Influências di Kabu Verdi, maioria parti ka influencer. Mi ki fla, ba fla ken ki fla pa ben papia ku mi ma pika di spika ki fla. Xinta bu obi son ki Wise trazi mano. Fala di riflekson mano. Kuza ki ta lebau pensa, tudu kes pisoas ki pasa la, Amadeu, kes kriansa ki perdi, undi ki sta? Nu kre risposta. Dja nu sta fartu di olisu na puder mano. So ke ta fika la pamodi ki po la es sistema kes ki sta trabadja pa es mano es ka ta trabadja pa nos es ten ses paton es ten ses patron studa bu sabi ma tudu elites liders di politiku es ta fazi parti di un sosiadadi bro what ta ntende tudu ileson dja sta disididu ba ta ntende é konhesimentu ki bo ten ki ta prende mano. Ba ta odja, nos é skravu di sistema, nu sa ta vive nun matrix. Undi ki es krê odja-nu ta korda, es ta da-nu paródia pa es alimenta-nu, pa es mante-nu na kel na kel siklu visiozu. Es tene-nu tudu alienadu, es ta envenena nos nos kumida, es sa ta envenena nos agua, es sa ta envenena nos redi sosial, es sa ta envenena nos kriansa, pa es dexa-nu senpri alienadu, perdidu. Presta kuzê ki N sa ta fla-u, nha manu. Ser livri fora matrix. Konhisimentu, manu. Tudu kes influencer la, es sta bendidu, manu. Es kre mostra-u karu di luxu, es kre mostra-u ses vida di luxu pa bu pode ba gasta na ses propi link duvidozus. Bu ta intende, manu? Omi, so e ta bende un produtu, bu ta intende? E ta bende un produtu, pa e ten kredibilidadi na kel produtu, e ten ki ta mostrou se vitória ki vense ku kel própi produtu ki es ta ben alienou ku el. Abo pasa 20 anu na Kabu Verdi, bu ka ganha 50 kontu. Otu pasa 30 anu na Kabu Verdi ka ganha 100 kontu. Pamodi? Má ses fidju ta studa na midjór skólas di Kabu Verdi, midjór skólas di Purtugal, ta vive más sábi di ki bo ki é fidju di póbri. Bu ta kontinua ta kridita na pulítikus di Kabu Verdi. Bu ta kontinua kridita na kes sangisugas di Kabu Verdi, debius di Kabu Verdi. Uai! Bu ta kontinua ta kridita na kes influencer ki ta posta fotu di kadera na redi sosial ma es é influencer. Damn bro! Bu ta kontinua ta kridita mano. Bu ta kontinua kridita na kes rapaz ta da ma es é midjor influencer di Kabu Verdi. Mano, es sta la pa es inganau mano. Es ka ta agrega nada na bu vida bro. Nada es ka ta agrega na bu vida mano. Wake up ma, akorda bro. Es ka ta agrega nada mano. Es ka ta dau konhesimentu bro. Es ka dau so di grasa. Kazinu ou ta fase live engrasadu pa bu sisti pa bu perdi bu tempu. Bu ta intende? É kela ki é kela ki nu kre mano. Jovens oji em dia sta tudu perdidu mano. Tudu deprimidu nha brother. Kre so festa, parodia, bandidajen. É isu ki nhos kre pa nhos vida mano. 2 dia pa bu sta un fudidu. Nada po ka ten. Bu sta kontinua ta alimenta kes egos di kes artistas di Cabo Verde mano. Monti. Ami ta papia papu retu nha brada. Ken di ka kurti ba bibi iogurti nha mano. Mi ke pika dus pika sen filtru. Bo ta intendi? Mano, mi uniku influencer ki N ta tra xapeu pa el, ki N ta fala kara podri, ki ta fazi intrevenson na redi sosial papu retu, é Jailson di Salto. Papu retu, mano. Kes mas mural na redi sosial ki N ta tra xapeu é Jailson di Salto. Uniku rapper di Kabu Verdi ki N ta tra xapeu é Wise Henrique. Kes otu ninhun N ka ta tra xapeu, pamodi es ka ten kontiudu di fala verdadi, mano. Es ten, es ten, es ten mídia na ses mô, má es sa ta kume di kumida di próprius pulítikus ki sa ta envenena-nu, mano. Aes, es sta tudu koloiadu ku sistéma, mano. Es ta da-u ma es é fóra sistéma, má es sta déntu sistéma, mano. Es sa ta sina ku label, bo ta intende? Es sa ta sina ku label ki ta paga-s pa aliena-s, bu ta intende un kuza? Es é tudu déntu matrix, mano. Es ten konhisimentu di liberta-u, es ka ta liberta-u pa es pode ganha na bo. Bu sa intende? Bu sta tudu perdidu, mano. Bu influensia favoritu sta déntu sistéma, mano. Bu rapper favoritu sta dentu sistema mano. Si es kre muda bu si es kre muda vida di jovens di Cabo Verde es ka ta fazi un clipe ta fuma, es ka ta fazi un clipe ta bebi. Nton es ta pasa joven real conhecimento mano, es ta fala sobre nos gueto mano ki sta sangrento. Hã? Ma nos politico la hei si bu meste un grandi kalu galinha ka ta da un grandi kalu galinha no nha mano. Ki ta da un grandi kalu galinha é bu vizinho. Kuida di bu vizinho dretu mano. Abrasa bus amigu dretu mano. Tanbe pa bo ki sta na tuga tanbe ki sa ta da pa mas inportanti ki kel otu algen i mas inportanti e ka nada no mo umildadi na korason nu apoia tudu kel ki nu ten di apoia mano si bo dja mantene falta ma ko dexa-m pidiu txiga na mi mano bo tanbe ki sa ta ben purtugal ben ku juiz nha mano li e foda mano kaminhada di maluku nha bro ka bu konta ku ningen mo trust nobody mano foka na bo yo. Bu sa intende? Li, ruas é sangrentu, mar bu ta vive bo so, ma ningen pa pou mo. Bu sa intende? You understand, man? Bu sa intende? Ka bu kridita na omi, manu. Malditu omi ki ta kridita na omi, manu. Akridita na bo, man. Li ki é tera, manu. Kabu Verdi é sabi sim. Ma kes kanser di Kabu Verdi la ten ki ser eliminadus. Dja txiga ora di nu traze puder. Mas ten un kuza, nha bro, ki N sa ta fla-u li sin sin, vitória sta kuazi pa txiga, bro. Akredita, man. Akredita na bo, man. Bu ten putensial di ser midjor. Bu kre ri, so ri. Bu kre sta alienadu, ya! Yo, mi ta ora mi alienadu tanbe, ma bo, nha manu, ta kurti odja jovens ta vense, ta kurti kuzas fixi, entretenimentu. Ma ten otu ora ki ta leba-nu tipo pensa, manu, ba ta intende. Imajina abo un joven ki ten sonhu na vense na vida, di faze senas diferenti, ya, sa intende? Bu sta na vida di alfa, na vida di paranoia, undi sta futurus di Kabu Verdi, manu? Xa N da xa fla si, manu, sta tudu alienadu. Futurus di Kabu Verdi é propi fidjus di pulitikus di Kabu Verdi, e da sa sta priparadu pa ben skravizou. Bo bu ka intendi, nha manu. Es apos ses fidju ta imigra pa Purtugal, Fransa, Merka ta ba studa. Dos dia ta volta pa Kabu Verdi ta ser propi pulitikus di Kabu Verdi. Pamodi es ta apuzenta, es ta ntrega puder pa ses fidju. En di vez di bu studa, di bu progridi pa bu ser pulitiku, pa ben bu dumina-s tanbe. Bo ta intendi? Bu sta la na getu ta da pa oru, ta da pa li, ta da pa la. Sa intende? É kela mano, dja txiga ora di nu pensa mano, di nu organiza bro. Bo ta intende? Mas un bes mano, un props pa Wise, N ta kridita ma Wise ten txeu putensial pa nos di traze mas múzika. Ma so ki gaju ta lansa múzika di repenti, pô dja nen e ka lansa na YouTube, e lansa la na Facebook. Bo ta intende un kuza? E mi ta pidi so Deus pa guarda-l. Pa da-l más forsa pa e trabadja, pa da-l más forsa pa e faze sénas, pamodi kuzas ki e fala la, e toka mésmu na firida di sistéma, e toka mésmu la na undi sistéma ka gosta pa ser tokadu. Ba ta intende? É la ki e toka. Família, kel-la nhos manda pa un MC, 3F na kaza, foku, forsa i fé. Nunka ka bu kridita na pulítiku, manu. Es é tudu suju, bro. Bu ta intende? Bu sabe kel ropa ki bu ten la na kaza ki yo pô pé riba del ki el vira suju? Es ki é pulítikus di tudu di Kabu Verdi, ya. Es tudu es sa ta vivi, es sa ta ri di bu disgrasa. Kes artistas di Kabu Verdi tanbe, maioria parti, sa ta ri di bu disgrasa. É poku ku ta odja ta fala di sistema, é poku bu ta odja-s es es ta poi pa es ba djuda, pa es ba fala di ses kebrada, pa es ba fala di ses vida, pa es ba fala pa es motiva jovens di Kabu Verdi. Nau, es ta konvidau so pa xou ki é pa bu bai. So pa xou ki es ta konvidau nha mano. Es ka ta konvidau pa otu kuza mano. Artista ta konvidau so pa bu disgrasa mano. Es ta konvidau so pa xou. Ya, manhan ten xou pa li, manhan ten xou pa la, ma mi, nhos parse, nhos kunpra tiketi. É so kel-la ki es ta konvida nhos mano. So pa nhos disgrasa, pamodi es ta vive di nhos disgrasa. Ka ta ben un artista li pa konvidau mano. Studa. Buska konhisimentu mano. Ninhun ka ta fla-u kel-la mano. Artista ta mostra-u so flyer mano. Enkuantu es sa ta subi na vida, abo bu sa ta fika na merda. Bu ata intende? Ami é papu retu nha mano. Si artistas ka kurti, mi ka na ku mi. Mi N ka sita nomi di ningen. Maioria artistas di Kabu Verdi ta konvida jovens so pa kunpra tiketi. Maioria promotores ta konvida jovens so pa kunpra tiketi. Es ka ganha ku nhos disgrasa. Enkuantu nhos sa ta perde sonu, nhos sa ta perde konhisimentu, es sa ta faze dinheru, es sa ta konstrui ses inpériu. Di bes di bu djuda bu kaza, bu sa djuda kaza di otus. Nton, presta atenson nha manu. Batoia, hum. Dos dia bu ta fla, N flaba bo. Kumenta li, dexa kel like. Nu sa ta fika pa li, nu ta konta na prósimu vídiu ki N sa ta ben faze. Ta ben faze na móvel. N ta da papu rétu, pamodi mi é papu rétu, N sta kansadu di un sertus falsu. Mi N sta fartu di nhos. N sta fartu di nhos. Ami si da parodu, é txuba ta txobe, yo. Sa ta ben kuza? Si da parodu, txuba ta txobe. Kes influencers di merda li, sta kansadu di nhos. Ya, fui.